Референдумды халыққа түсіндіру жұмыстары жалғасып жатыр. Алматы қалалық мәслихатының депутаттары түрлі мекемелерге барып, өзгерудің моделінің өзекті тұстарын айтты. Жалпы халықтық дауыс берудің маңыздылығы бүгін темір-бетон бұйымдарын шығаратын зауыт жұмыскерлеріне түсіндірілді. Өндіріс басшысының айтуынша, ұжым жаңа өзгерістерге дайын. Бүгінгі халықты жинаған себебіміз, мына алдымызда болар 5-ші күні референдум жөнінде өзгерістерді бәріне түсіндіріп айтып, халық оны бірдей қолдап жатыр. Не десеңіз, бұл өзгеріс керек, Қазақстанның болашағы дегенге бәрі үміт қойып отыр. Үмітімізге сенеміз, үмітің болашағы жақсы болады деп ойлаймыз.